Tapos na pala sa music. Nag-makeup ka pala nga pag-aaga. Siyempre, para beauty ang morning. Para beauty, dapat po medyo nakakwang kita, naka-blush on. Ade, medyo mataray-taray ang kiray. Hi, hi, hi! Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog. Terindog na, morning hit na sa DCGB. Kumusta lamang ang satuyang aldaw? Kumusta lamang ang satuya tabi ng mga hugup-hugup sa tuya na kapalibutan? Kumusta lamang ang satuya tabi ng mga ngili-ngili? Ganyan pong aldaw. Relax lang, Relax lang kita. Ang gabos, mga tugang, i-relax ta sana. I-relax ta sana ang gabos. Ngani po na dahil kita ki problema. I-relax ta lang yan. I-relax ta lang. Paano kayo ni? Anto ka baga, 2 to 3 days, bada 2 to 3 days na kita na kita. Oy, kapirang aldaw na niya, Ronald. Ikatulo na ko niya, Aldaw. Pun kang sen sa puon sen sa puon kan bilang di ba, habang kita nakakakaya pa nagigibuman kang gabos kan mga local officials ta, pero talagang PhilHydro, may nilad PhilHydro, wala talaga lamang hipaliwanag adi dahil lamang gipaliwanag mga tulong ka na. Bana po yan Henry M. Ano noy? Bana po yan Henry M. Lato sundag pagkagagasay mo rin mal na Diyos na. Pagkagagasay mo, mga banat ka. Pero di ba, orasan na, silensyo sana. Ano ka para paliwanag si Mayor Rosal, tabi, si WD, sa management kan, wala lamang communication na pinaabot sa inda sa iba, sa DCGB, wala sana. Wala sana sinda. As in, garuday sana baga, garuday sana. As in, garuday sana. Hindi, ako na kung nabasa, Dahil man sa kung pinaabot, baka may pinaabot sa Indo, baka igwa ki pinaabot tabi sendo ng mga baka sa Facebook igwa, pero sa muwara ni maghagad ki dispensa tabi, ni maghagad ki dispensa, baka ngayon nagbabakal ka na kipamp, nagsuldo ka. Para para ata kasubangga nagkaturog naman ako mga alas 10 naman, alas 10:30 na nagbumba ako buminom ba na, nagparabumba naman ako. Pang tuwang aldaw pa naman sana, warang tubig, kulang pa ki sarong aldaw. May sarong pa man sa para makatotohanan ang pronouncement. Di pa man palang pag duwang atakle, so bilang baga kasuhapon, first day kasuhapon, second day ngunyan. Second day. And third day po, sa agaw, may sarap pag kitang aldaw na i-enjoy yun. Mga tugang sa ano yan, nawara kita kitubig, di ba? Ako kayo tabi, Kagawad Chito Baldo. Sabi ni Kagawad Chito Baldo, "Hay, salamat." Ata nga ni Kagawad Chito. Pag-abot, di ba? Ako basta-basta minatukaw tulos. Nagkukan mo na kita, nagubugtak mo na kita ki foundation. Nagpulbo buda, so make-up artist, minauro dyan. Good morning here sa mga heritage. Sabi ni Pading Romy Ray, Jeremias 1:6-8, nagsimbag ako, kagurangnan ang Diyos, day ako tataong magtaram. Aki pa ko, alagad tinaraman ako nin kagurangnan. Day mo pagsabiho na aki ka pa, kundi magduman ka sa mga tao na pinadumanan ko sa imo. Dangan itaramo sa indan gabos na pagbot ko. Day ka matakot sa inda, huli takaiba mo ako. Tanganing ingatan ka, ako ang kagurangnan, anagtaram. Yan. Okay? Thank you, Tabi, pare. Good morning. Sa imo, o bueno, ramata po mga buwan naman ng bareta, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Jimmy 14 makalipas ang alas 5 din aga.
Kumusta ang tadawan, Tercer Distrito, Kanalbay? Jim, good morning, Jim. Yes, bibi, maray naga sa mga paraan tabay. Kabastan tingunyan kan lukban. Ha? Dahil ka nararamdaman. Kantya mo naman lamang kita ka DJ ako niya. Text naman si Jay na kaya na ako pagparaparamdam matabi, Jim, kang lukban. Nakabubuo na ako. Kawabon ka na. Ano pa man? Nakabubuo na kita. Kaya na pagparaparamdam ako kang lukban na. Siguro, guminasto man ako pinag-estimate ko, siguro, guminasto man ako mga sobra man kayo, 10,000 kakabakal kilukban. Galing lukban. Sobra man kayo, 10,000. Kakabalik-balik mo. Lukban sa na yan, ha? Bagay. Di man yung kasarabay sa motor, budaw sa gasolina. May man get today ka man mabasol ka na mo yan. Maputi o nagbok. Gapunta kang sarawayo. Sa iyo. Kurang na. Kaya na, text naman kan si Jay na naman. Mga raket na, ngayon ako na yung uragang ka. Text na naman kan si Jay. Ugmaw na naman itong lalaking ito kanadang ko na istorya mo na naman. Bana? Oh, yun man ang galing ng buhay. Muna nasa kuha na ganito. Oh. Ako, baga nag-iwas-iwas naman. Mga 58 years old na ganito. Lasasunta ka dyan. Pinasay mo? May na dito sa'yo mo? Munay din ako dyan. Sige, go. Ano ba kita dyan? Ngilian ta BBP kay Gobernador Al Francis Bichara Sa? pag-agidig di sa Salugan Libon Bypass Road na hiling sa kurbada paluwas sa libod sa kanto mismo kan tinampok kinudal konkreto halangkaw pribado dan tagsa diri kay ni kontraktor inokupar pati sa isment kan tinampo sinagad ang gilid kan ba ang inagurara na 4 lanes na tinampaw samantalang susog sa gobernador igwang isment ini susog sa building code ang punto ni Gobernador Bichara kurbada ang tinampo halin sa bypass road kung paluwas ka sa libod main highway dahil mo mahihiling an approaching na behikulo. Yan, delikado yan. Nauulang ka ni strukturang kodal na pribado na dahil lamang inisip ang konsekwensya na bigplakan ang kurbada. Base kay Gobernador Bichara, kontraktor da, tagsa diri kay ni a certain Triguero. Ngunyan, gustong makahoron kan Gobernador si DPWH kan Engineering District Engineer Warren Azotea. Kulog naman kaya pa yun na Engineer Warren niya. Riparahon tulos dahil na Kaya ni Gobernador ni Juarez. Kaya ni Engineer Warren. sa pagsabing sinda nakakaisikan building code. Nata dahil tulos sa NNRA para kan DPWH ta. Ongoing ang patrabaho BP. Dapat na kayo ni ipagaraba. Nego yang ki building permit. Ang pagpakodal baga, may permit man yan, di ba? Inapot ko si Mayor Kaloy Baldura, man daw sa hindi pa isi. Diri matin na. Ikaw na kayang kipoder si Engineer Warren. Solve na yan. Solve na yan. Aksyonan yan. Gobernador sa nagreparo. Nakareparo gobernador? Yes. Pigahanap si District Engineer Warren Azotea sa pagsabing siya daan dapat ka ni pero yung Jimmy, ang allegation, naka-encroach sa National Highway ba ko? Tama? Dahil man naka-encroach. So, isment, sinagad duman sa isment kan tinampo. Okay. So, ang nahiling kang gobernador, ang implikasyon kay yan, pag natapos yan, baka may risk. Pwede mo na hiling approaching na vehicle. Kung ikayaon ka sa ibong habang nagmamaniho ka man. Korbada. Pada mo kung tangan ni si Gobernador. Pero, kasi niya. Anong ikipot na kaso? Gabaon? Korbada patuon. Nasaramin na. Ano na pinagkapit na doon? Pinakudang rabot. Ano, na-Diyos mo ka na. Sabi pinabal siya. Sige na itinay. Kaya pala, na-tindangin siya sa National Building Code.
Okay, so... Tama. Ano rin tayo ang group na ba yun? Ay, ikaw lang yung test ng engineering. Ano mo na Ako ang engineer siya ni gobernador. Ano? Wala ka na ngayon sa district engineer. Ano mo pwede? Bala ka na ngayon. Ihalog, ipabot mo na lang ngayon. Wala ka na kaan. Pero Jimmy, una ang haan sa kuyang hapot yan. Una ang sa kuyang hapot, di ba? Dahil yan kaya kang municipal building official. O sabihin ta na iyan natin ang pungan under kang under kang district, di ba? DPWH. Pero ang binugtakan na lugar, sa irarom kang lokal na gobyerno kang Legazpi, kung ako, di ko sure iniha, pero sa iling ko, dahil dyan ki otoridad ang mga building officials sa Municipal Engineers Office kan kamalig. Kasi hindi ba ka nag-issue ka ang building mapakodal ka, may permit yan. Kung walang permit, edi may lalong may otoridad ang lokal na gobyerno sa pagikan mga building officials na i-check yan. Sinuratan na daw sa binig mayor. Sinurata na? Oo. Pero sige pa, patrabaho. Bala ka na talaga kang ka-engineer Warren. Bala ka na talaga ka-engineer Warren. Bala ka na. Kung sinurata na, kung sinurata na kan municipal engineer, bala ka na ka-engineer Warren, tabot mo na sana. Ikaw kita problema lagor. Papalap ta kay Angie. Si Angie baga naka-assign dyan sa lugar naan. Namamonitor man ni Angie yan. Papalap ta kay Engineer Warren. Yo. May wat pati na kumbaga yan. Naka-easement and sinagad. Magkanisan ko doon. Oo. Papatrabaho. Gini, ang exact location, alimbawa ngayon halik ka ngayang PEO, di ba? Sa Matuo ka ba ko? Matuo ka? Tadumang ka sa madumang ka sa diversion, di ba? Diversion. Saan yung parte? Maluwas ka ba sa libod? Yes. So kanto ng gando man sa bago ka mag-highway? Itong kanto ng ganito na matuo ka o mawala ka ngayon pag ginabatan? Matuo ka pag ginabatan? Duman sa kantong ito? Amo? Pangyayari sa maaba ka. Okay. Sige, ipaabot na kayo niya. Saan dyan ang bala ka? District Engineer Warren Azotea. May problema naman sa may guta. Kaya. Pero Jimmy, bago ka magpaaram tabi, kung masusutin po na pinag-inauguraran ng Secretary Villar? Malangga yun. Sigurado ka? Sigurado. Sa tinampo? Magayon. Sige daw, observe rin na pakalipas mga 6 months lang. Tama ka may bigatran mo dyan ka ito na gari may binuli sa ibabaw. Rin naman ito na rip na. Amo na, malinigo na. Malinigo. Sige dan bibigay sa mo dan. Very good. Okay. Malangga yun. Observe rin. 4 lanes yan, 4 lanes. Namo. Very good. Okay. Pag nagpaginabatan ka, hindi ka magagi. Paano pa man ako dyan? Bagay, kurang na. Naman. Paano naman? Sa Domingo, may libot-libot daw kami ni Mrs. Tas auto ko, dahil ko na exercise, malibot-libot daw kami. Yan mo. Balon ko, ha? Yan, nagwa ka mga diging igin. Jimmy na salita din si Jimmy niyan. Hindi. Maray pa yan na ilingkan gobernador na Kodal, pero iba nga wara sana. Sabi ni Noel, kamalig bako ligas pitabi, mag-gymscope ka daw muna. Ayun nga din palang kamalig. Kamalig building officials. Bako tama Noel ang sakuyang ko, ang sakuyang iling. Na yan, garo na yung mga kay puhan muna na kasi kasuhon kan district, kundi, di ba? Nasa kamalig baga yan, sa mga municipal building officials, bako? Pwede baga yan. Anong pagigibo kang mga building officials dyan nasa daram kang municipal engineer's office? Tama, sa daram ka engineer yan di ba? Engineering office. Anong pagigibo na taday na riparo yan? Pero sinurata na daa. Pagyayari sa maaba ka. Okay no? Pabati po sa mga taga-Matnog, Daraga, Albay, nakikinig sa DCGB. Good morning!
Good morning kay Lolo Boy sa Heaven, sa Gabos na taga-Daraga. Good morning, ingat ka mo. Mag-Jim's Coffee na. Ate Kayen. Good morning, Ate Kayen. Kumusta ka? Ate Kayen, good morning. Si Ate Kayen man, makakamiss man na yun. Laman ang lawis kayo ng pagkape-kape ming duwa. Kaya man, paano kayo? Di bawal baga magkape, magluwas-luwas na. Magpara bako man essential na magpara kape-kape dyan sa luwas baga. Di ba, Le? Abot ang panahon tabi, Ate Kayen. Magkakailingan man sa nakitang duwa. Yo, okay? Ans Galero, my report. Good morning, Ans. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga Bala ka na kayo kay Engineer Barin, ha? Okay. Gusto ito kan gobernador. Oo. Tinugo ni Gob si Jimmy. Pabot mo sa nga kay Engineer Warren. Pero ako kuta na dapat duman muna sa municipal official. Kundi, gano'n na man, sinuratan na daa. Diretso na kay Engineer. O, di ba ka na kay Engineer Warren, na sinagad so easement kan tinampo na pinagibo kan gobyerno sa National Highway. Okay? O, sige, go. NVP, sa mga nagdagmanyatong bareta, nagpalawas ng panibagong schedule ang gobyerno lokal ni Legazpi para sa nagpapadagos ngunya na pagbabakuna kontra sa COVID-19. Ini ang sinabi ni Alcalde Noel Rosal kung saan sa ngunya para sa mga residentes kan syudad ng Legazpi na nasa A1, A2, sagod A3 na priority group pa sana ang napigbabakunahan. Ngunyan aldaw, Hunyo 17, nakatalaan na magbakuna naman ni AstraZeneca sa Legazpi City Convention Center. Mantang sa Hunyo 18, igwanin na vaccination kung sa'y gagamitin ng Sinovac sa parehong venue asin sa SM Legazpi, igwamanin na Sinovac vaccination sa nasambitan ng aldaw. Sa Hunyo 21, nakatalaan na magbakuna ni 100 pack o 120 packs para sa bakunang Sinovac sa LC Trigararay, mantang sa Hunyo 22 sa 23, pagkakaigwa naman ni apat na venue ang syudad ken Legazpi kung saan nakatalaan sindang magbakuna naman gamit ang Sinovac sa mga nakarehistro na sa Legazpi City Electronic Immunization Registry. Pinagtauan doon ni Alcalde Noel Rosal na dainanggad sinda maakseptar nin walk-in sa mga nasambitan ng venue dahilan sa importanteng nakapagparehistro sinda sa Electronic Immunization Registry kan gobyerno lokal kan Legazpi asin dapat na igwa talaga na ipinagtalaan sa indang schedule kung sa kuno arin sinda babakunahan. Mientras tanto, pinagpaliwanag man kan alkalde na hagad man girarin nindaan kooperasyon kan lambang publiko dito sa syudad kan Legazpi tangani na panagos na nanggad na maibusulan na kampanya kontra sa COVID-19 asin mabakunahan nanggad ang mga nasusunod-sunod kan mga priority group para man nasambitan ng programa. Yung tabi VP ang mga impormasyon ang Sigalero Salamat Ans sa report. Hali po dyan sa luwas. Happy birthday kay sa the best namin of Father Papa Ray Magdaong from Chel Jeff, RJ, Nick and mga apo. Yan. Okay? Sabi ni Ma'am Miet, magkape na kay Jim's Coffee dahil na ako nagtitext oral daw sa programa mo pero permi akong nagdadangog sa imo. Tama konsuelo na, informative pa. Yes, thank you tabi Ma'am Yet. Good morning Ma'am Yet. Sigod Ma'am Yet Cornelio. No, sinabi na, sabi ni Jay, ako niya, bata baga amigo, maski purpunde ako dyan kang kalukuhan mo, Jay. Purpunde ako dyan, migo. Hindi ako mabasa ka ng text mong ini. Biya ka pagpapara, ano yan. Pagpapara makan mga style mong yan. Latusunta ka dyan na sarawayon ka na. Ipaugma mo na naman lamang ako niya na aga. 5:30 na sa DCGV. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Al-R-I-M. Siya pa rin na kuya nakasabit. So, pangara ni Pading Aldig din na. Pading Mar, good morning Pading Mar. Kumusta dyan? Good morning, Pading. Good morning, JP. Good morning sa mga taugangan tabay. Installation kay Cardinal sa Advincula bilang Arsobispo ka Manila, dagos na sa petsa 24.
Presidente Duterte posibleng magkandidato sa pagka-vice presidente sa 2022. Sige. Sabi kang Pangulo, Five. magandang ideya ang pagtakbo sa pagka-vice presidente sa 2022 election. Oo nga, oy, marireact na naman ka. Yan, garapi pa naman sa nagkitakaan. Sabi ni PRRD, Ano na? marami pa siyang hindi nagagawa. Kaya gusto nitong ipagpatuloy pa Oh. sa kabila ng usapin sa pagtanggal ng ilang opisyal na sangkot sa korupsyon. Oh, pero sabi ni Mayor Sara, hindi daw mangyari ang Duterte tandem. Oo, kasi ayaw niya nang tumakbo. Sino? Si Sara. Ayaw ni Sara. Si Oo. Presidente ang gusto. Oo. So mayroon siyang i-anoint na kanyang Pangulo. Ngayon ay wala pa sa isip ng Pangulo Kung sino? kung sino ang mga mamanokin niya sa Oo. 2022 election. Ako sa tingin ko mayroon ng pinag-iisip-isip, kaya lang hindi pa sinasabi. Alam po na yun yung photo bomber niya. Parang ganon. Parang parang ganon talaga. Ganon ang nakikita ko eh. Ganon ang nakikita ko talaga. Ayun. Parang ganon. Okay? Aha. Aha. COVID-19 cases sa Nasyon Lipi, puminakol na sa 1,332,832. Aha. Mga senador, naglalaom na dadangogong kan IATF, anhirit, kan mga OFWs. Palasyo duda sa tunay na motibo kan ICC sa investigasyon kay ni sa war on drugs. Ano man talagang nailing doon ng motibo man ka na ICC dyan? Ang sabi baga, kadakol ngayang nabayular sa diretsong Iyo nga ni, trabaho. pero ano man ang motibo ka na ICC na naling ko na ICC? May reklamo kaya, Iyo nga ni. Sabi nga kaya ni, dapat aksyonan nila. yes, pero sabi ni amigo mo, dahil naman ngayong kibir ang ICC, nagali na ngayang ang Pilipinas. oh, sabi man kan sa ko man na amigo, si attorney, si nga nito, so naging congressman baga? Si Colmenares. Dahil man nga niya, tanay-file niya sa kaso before pang maghali nga niya sa Pilipinas sa ICC. Roger, So, ito ngayang time ngayon na naon pa nga kita, may puder pa ngayon naman sa ICC. Yan. Legal minds. Yan, mga the battle of legal minds. Oh, di ba? Oh. Okay, mga senior citizens, Oh. nabakunado na nin ikaduang dose ng COVID-19 vaccine, Oh. pwede na daw magluwas. Ayos man ano? Pero may kondisyon, Ano? dapat may kumado man ka ngayon sa mga tourism sites, dapat may RT-PCR negative ka. Nya, no. Taday man ang garantiya, hindi ka na magkaka-COVID. Roger. Yes, okay. Napoles, dahil nagtriyumpo sa hirit na makalibring o na paramentas, dahil binasura kang Korte Suprema ang sa iyang petisyon. Ayan. Para sa piansano. Roger, Mm. 7 pulis temple sa pagadaan sa alkalde kang Calbayog City, official ng sinangataning ka. Grabe pa lang pa di. Nagbadil pa lang talaga. Pulis, ano? So, Pulis pa lang sa mga suspect. Grabe naman, adi. mga pulis, mga official pati. Grabe ang pangyayari talaga. Sorry dakol kitang mga amigong mga marayo na mga pulis. Pero ilingan mo nang, ayan, araw ka involved sa murder. Roger. Di ba? May isus ko. Pangyayari sa Mauraro. Kaya sabi ni General Ilyasar, patuloy tayo. Hindi natin kukonsintin yan. Nagugat-ugat naman kaan si General Ilyasar. Piling ko may matagpuan itong official, iyug-yug naman ito sa Lanao. Sigurado pwedeng pilyuhan naman yan. Isalyan sa Lanao. Alright, JP, headlines ko niyan, nabigyan kang TYC Enterprises. Pag Vice Predio na di kalidad asing garantisada ang sendong hanap, i-TYC nyo na yan. Yeah. Para sa mga lalabs, para sa negosyo, Talaga? sa disaster, at Oo. sa edukasyon, distant learning, Yan, pwede yan. Dahil, Pwede. Kung ang lalabas mo taon mo kibietse, paano daw yan, ano? pwede yan. Yeah. Sa indusan ng duwang frequency. Yan siguro, kung pareho ka mo single, adi. Oo. Pero kung bako ka mo single nga niya, lalabas mo talaga siya. Na maraming nakamonitor. Pag single ka, lagyan mo ng tone. Oo nga. Pero naririnig ka nila. Naririnig ka Kaya nila. lang di sila pwedeng pumasok doon sa frequency mo. Oo nga. Pero pwede kayong pakinggan. Yeah. Basta PYC, 24/7. Kung ka kahit wala kang load. Yes. Tapos si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Tindahan Sampang Canal, TFRB, at in LTO, Regional Office, Purok 2, Rawis, Legazpi City. Aha. Basta radyo,
PYC nyo ya. Yeah. From your face, more bilang, daing iba. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Dumang kita sa kinamamugtakan ni Paring Alar Mario. Paring Al, good morning. Go. Morning, pare. Kung tubig, ang problema nito dyan sa sentro, ilaw man, suryaw digdi sa mga hararayong barangay, kuryente, bihira talaga ang banggi, pati aldaw, Hindi, yun. na bina-brown out. Yun na yan. Kasi banggi, alas 6 pa sana kayo dito pasado, pagkaga, sa kod yan, brown out, Iga mamonitor ta, aliman sa nadigdi sa may taisan, palanaw maslo. Ang brownout ay naintindihan o napano na naman. Yun, nasa naintindihan na problema may mandigdi sa rayong barangay. Ayun na yan. Ang buhay Sabi ko ta. ni Congressman Joey Ay, Salceda, sabi ni Kong Joey Baga, dapat otubong kang apik ang pangako nila na modernisasyon. modernisasyon. Diba? Ang problema, bagaman modern, chat sa baga nangyayari. Yung nga ni. Sa 1970s pa pala niya na mga gamit kan ali ko pa kayo. Sakot ko niyan. Manababagon sa iba. Kaya siyempre, ang epekto, yan, brown out. Kaya, sige, sabi ka na APEC management baga, napig-improve nila, pero ano yan? Kaya, kikiling-kilihan man sa mga konsumidor, sa mga nagbabarayad, araw kayo ni Agaraga naman, na araw kayo ka talaga mga tulog kan alangang. Yes. Yung man yan ang problema may nagdi sa Papahibi ako kang report mo. Kung tubig sendo, namuya ilaw. Alar Mario, thank you. Kabos na Bicolano na maurag sa lada. Yo, ako'y nagulay, gulay na natong, gulay na maharang, gulay na masiram, gulay na ninatukan so pipipi, pinakulaw, masiramon ng gulay. Masiramon talaga yan mga arog ka ng mga luto. Masiramon yan. Naluto Kaya lang ang problema, kung di kang tubig, sa taba, pahingulay. di ka ng tubig, di ka pang kuryente. Sabi ko lalo talagang maurag sa lada. Masiramon pag nagkakan, pag-isira mo niladaan, nagiinit. The best baga. Parang tubig man daw tabi dyan. Yan ang problema, kung di kitang tubig. Sira mo niladaan, nagiinit nagkaharang. Tubig man daw tabi dyan. Tubig, tubig, tubig tabi. Tubig, tubig, tubig tabi. Tubig, tubig, tubig tabi. Tubig, tubig, tubig tabi. Yan ang problema ta. Tabi, tubig, tubig, tubig tabi. Tubig, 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 apek, tubig, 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 apek, tubig, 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 apek, tubig, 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 apek. Niladaan, Tama, tubig, tubig, tabi pala nito. sira mo pagkakan. Pag-isira mo niladaan, nagiinit Alright, Jomar Bien, nasa linya. Tubig, tubig, tubig tabi. Jomar, good morning Jomar, kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Sarong persona na naglag ng jumper sa kuryente Iyan, digdi sa siyudad kan Tabaco. Iyan. Arestado. Iyan. Ang arestado, sinusugpakan mga autoridad duman sa probinsya kan Rizal. Matapos na dumanay ni Nagisar. Pangyayari Nabisuan na sa ining si Romel Butalong Bufa, 53 anyos, kang nangambita na lugar. Nagluluwas digdi sa informasyon na nakuha kan DCGB News na ining si Bufa iyuan invuelto sa pagbugtak ng jumper digdi sa siyudad kan Tabaco, kang aniyon pa siya na nagbabayular sa Republic Act 7832 o Anti-Electricity and Electric Transmission Line Materials Steel Parade Act of 1994. Sa Section 2 kay ni na pinagahampang niya paragraph 1 sa iyang eksaktong violation, iyuan pagtap ng kuryente hali duman sa overhead lines. Kan maaresta rin nakabugtak duman sa warrant of arrest
72,000 pesos ang piyansang kaipuang kaini ni Bupa na nga na para miyentras na makaluwa sa karsel habang bista paan sa iyang kaso. Okay. Yan ang report. Joe Martin. Luway lang, pag-isira, maharang baka ka mapadukan, wala na pati na tubig dyan. Siramon pag nagkakan, pag-isira mo niladaan, nagiinit nagaharang, tubig man daw tabi dyan. Magsiramon pag nagkakan, pag-isira mo niladaan, nagiinit nagaharang, tubig man daw tabi dyan. Tubig, tubig, tubig tabi, tubig, Tubig tabi! tabi, tubig tabi, tubig, tubig tabi. Lowens Barcena. Good morning, Lowens. Lowens? Tubig tabi. Yes. Morning. Morning, Tabig Bibi. Good morning. Sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, sarong lalaki na Nation Provincial Target List kan illegal drugs, dagdag sa kinasang bypass operation kan otoridad. Yeah. Sarong 15, Rawis Pension, Turok 4B, Barangay Rawis, Legazpi City, Kasubanggi. Pasado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na mitbidan na si Richard Herona E. Miranda, 35 anyos, na taga Purok 1, Barangay 8, Bagumbayan, Legazpi City. Na-recover sa suspect ang mga minasunod, 2 pidaso ng nakasilyadong pakete ng transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu na iyo an object of bypass, sarong pidaso ng 500 pesos na kwarta asin anom na pidasong 1,000 budol money. Ang siring na bagay, inimbentaryo sa ampang kan suspect asin sa mandatory witnesses asin ang suspect. Dangan ang mga na-recover na items, idinara sa PDEA Region 5 as in Regional Crime Laboratory Office Number 5 sa Campo General Ola para sa formal na disposisyon. Siring na bagay, kung matatandaan, ipinagunambitan sa DCGB News si Chief of Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita na siya nangangapunan sa mga nagiging envelto pa sa illegal na droga na tunong-tunungan na dahilan tasinda seryoso sa kampanya kontra illegal na droga, tangani ng mamantinir ang pasi orden digdi sa Legazpi. Ayun. Sa influence na dakop tabi, sa na dakot sa kote? Sa paborito mo, Rawis Pension? Sain? Rawis Pension? Asara, dumanag-uroron. Operational pa pala niya, ano? Operational pa? Okay. Pwede nga na ako? Oo. Yan baga, may hagdan bagaan ba ko? Pwedeng igwate ko, di pa ko Mayagdan yan, pangalay ka dyan sa baba. Magarahe ka? iyo. Mayagdan yan. Oo. Mayagdan. Paglog mo, ituturo ka ngayon, sir, number 5. Sige daw gaya. Tapos, pag garahe mo naman sa laog, kung auto, yan, saraduhan niya. May kurtina eh. Kung motoryo man, saraduhan man. Tapos, masakat ka. May hagdan yan. Ayos pala na no? Ha? Ayos pala. Oo. Malon taban daw. Apotong ko si Noel na Manalo kung ano pan ibang detalye ka. Okay? O sige. Kita kistoryata. Ma-atit kita dyan. Bala ka na? Okay, sige. Okay? Roger, so yan tabi bibi. Arap pa lang ka na no? Manika na naman. Kaurun-urun mo si Edwin. Nagdahod yan ka sa mga araw ka na istorya. Bama ng kay direct. Bagay. Oo. Pagtaga pag sa araw ka, akong pagtaga kaurunan mo. Okay? Roger, yan tabi bibi na nagdagdag istorya. Ako po, si LBB. Salamat, Lowens! Morning! Happy birthday po kay Pading Rodel o kay Pading Boder Bilon. Canville Hermosa, Rapo-Rapo, Albay. Digdi po sa ginubatan, paingurag, brown out, maski anong oras, Borobanggi, iyo pa. Henry M. Noorin po magkakatubig sa Sagpon, Barangay 4. Ay, sus ko. Anto ga baga, sa laukit 2 aldaw hanggang 3 aldaw, mabalik ang tubig sa Legazpi. Ako lang amigo dyan sa Endo, gabos tabi na parte kang urban area kang Legazpi. Hindi ko nangyari duman sa pahayag ni Mayor na kasuhapon da, baka nga kayang ibalik mga alas 5 ang hapon. Na may ginamit na pump, baka dahil naging na-install tulos. Wara man tubig digdi po sa Kimantong, makauna. Mo na, pati Kimantong, wara ng tubig.
Ay, sus ko. Wala tuon na sa nandayang tubig sa palibot, ha? O madali lang. Ay, sus ko. Mabasa ko to kang reaction doon sa smart. Wala mampalanki. Madali lang, hata. Iliunta mo na sa iba padigdin na mga kanini, na mga... Sabi ni Amigong Jerbailon, maray na aga ngayon, hali sa Alo Boys. Good morning, Migo. Nadamay niya ako. Na! Ikaw baga, Noel baga, sabi mo, chismoso ka. Ako kang aram eh. Chismoso. O yan mo pandaraw ng pagiging chismoso mo. Hindi ka mag-grounded. Okay, sandali. Mga tukang 15 bago magabot ang alas 6 ni Aga sa Morning Hirit. Magbabalik kita sa paningit sa Morning Hirit. Makalipas lang at mga patalastas. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa, kaya kada turo bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright. Balik kita mga tugang sa programa. Oras natin, 10 minutes bago mag-abot ang alas 6. Ninagadig di po sa tuyang programa sa GB. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan pong aldaw sa DCGB. Sandali, bakit nawala? Okay. Mga dagdag na kaaraman in the morning. Aram daw din do kung nata mga tugang pag nag-slice kita ki onion. Ano nga nang Bicol kang onion? Sibuyas. Napapaluha kita. Diba? Sabi nga ni sa Tataramon, in onion, there is strength. Tama. O sala kita na naman. Sala kita. Adang nabahiling na. Ngaya, in onion, there is strength. Pakapag nito onion, yun. Yun pala. Yun na yun. Ang onion databi, mga tugang, talagang totoo mananggad na pag kita nag-slice ka iyan, minakaw na kita po napapaluha. Nata, ang sibuyas databi, guwakipigaapod mga tugang na onion, ayan na onion cells, sarong klase nin compound, mga tugang na minarelease sa ere, sa paros. Asin po, minaluwas yan bilang sarong enzymes na minaresulta po mga tugang sa pag-alter kang pigaapod na amino acids. Na mina-form nin sarong sulfuric acid na yun po naging kausa para mag-irritate an sa tuyang mata. Asin po kita po minakausa asin iyan daw minakausa nin pagluha. I see. Iyo palan iyan. Papaano ta mga tugang mapupundo iyan? Papaano ta mapupundo iyan? Number 1, pwede mo databing mapundo iyan mga tugang sa paagi nin bago mo girison ang sibuyas, ibugtak mo dango na tabi mga tugang sa malipot na tubig o kung bako ibugtak mo nga na sa refrigerator. Ito na tabi na mga nagluluwas mga tugang sa ere na may naresulta po dyan sa nasarong klase ng enzymes na yan. Napipraise man ito. Kaya pag slice mo man ang gaday siya minasabay, kaya mga tugang pwedeng maibeteran databi ang pagluha kan sa imong mata. Pwede man databi na pwedeng i-microwave mo yan o kung bako man mga tugang, dapat ang sa imong knife masyadong matarom. Pag matarom mo nun iyan, ang pag-slice mo day masyadong nagkakapiril ang sibuyas. Kung kaya mga tugang, iyan databi day masyado nin emission sa ere. O saro pa, pwede man databi na magkagat ka din tinapay habang ikanagigiris. Magkaon ka na ng tinapay habang ikanagigiris. You know what? You know why? Tanungin niyo ako, bakit? Tanong niyo, bakit? Ang tinapay da mga tugang habang nasa ngimot mo, pag nakagat-kagat mo yan, dapat pag nakagat mo siya, nasa luwas, may nag-ulsit sa ngimot mo. Yan databing tinapay, may magnet na efekto. Mga tugang, na duman minadalagan sa mga enzymes na hali po sa sibuyas. O kung bako, pwede man databi na magbugtakan nin lipod sa imong mata, yaring po sa eyeglass. Kasi na pera kayan, mga tugang, dapat databi na distansya sa imong pandok ang pagkat nin sibuyas. Yung databi yan, mga tugang, ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, nata kita, napapaluha ko nag-slice nin sibuyas. Paningit sa morning hirit.
Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang in the morning sa GB. Birthday sa may mga birthday in the morning. Alas 6 na naman. Magkakarilingawan ta naman ini. Kompleto mo na tabinal sa 5 to 6 ta. Okay na, no? Okay. Mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Ngunyan tabing aga buda sa mga nakatutok sa DCGB Live app. Good morning tabi sa Indo, ha? Sa mga nasa live app. Uy, paki-download na lang kang DCGB Live app. Magayon po magdangog. Diyan gari ka man sa na po nasa radyo. Diba? Kasi nagaparahiling ka kampando ko dyan sa Facebook. Nataining morning hirit Ronald ta ang nasa profile picture. Si Father Boss Bombase. Natay niyo. Paki-check mo daw tabi kanina. Pag-open ko kan sa kuyang cellphone, ang nailing kong Watch Morning Hirit with Henry Maceda. Ang nailing ko sa padok ni Father Butch. Okay, tingnan natin yung comments natin. Ay, pag i-clinic mo pala, nawawara man sana. Ating broke sa update po, sir, sa LCWD. Wara, migo? Walang update? Nag-distribute bagang mga tubig? Wara ang bareta lamang maski an Maynila PhilHydro. Wara sana. Wara lamang maski press release. Pakigreet po kay Papa Buder Bilo. Ay, nabasa ko na to. Ay, hindi pa ito ha. Happy birthday po. Wishing him a very happy birthday. Long life. God bless. Sabi ni Marco Bilon. Emelina Ludana watching from Purok 4, Bagong Bayan, Daragalbay. Ariel Llorin watching from Ligao. Good morning, Bossing Ariel. Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Malate Rose, good morning. Rosie Acta, ano tabi ang link para makapagpa-register online sa pagbakuna sa senior citizen tabi? Sa Legazpi tabi, madumang ka sa www.legazpi.gov.ph www.legazpi.gov.ph. Aligita Alim Briones matching from Dunsol. Good morning Tabi Sendo. Anita Luares, Madam Ami, Madam Ani Bitangkor Luares. Good morning Tabi, Madam Ani. Salamat sa pag-monitor. Okay? O bueno. Hindi na kita, baka may nawalat pa kita eh. Happy ito muna. Ay, kadakol. PhilHydro and Prime Water parehas. Kaya, idea kong aram. Ang aram ko, Prime Water. Ining PhilHydro Maynila, day ko po haram. Kung pareho kay konektado dyan si Villar. Nailing mo so news kagabi ka Subanggi. Sabi kan doktora na ang quarantine facility kang Legazpi, wala daw tubig. Pero sala ito, bako specified kung sasabuton mo, wala talaga tubig. Ever since, grabe negative impact ito kay Mayor. Iyo baga. Actually, dapat dyan sa ICR, ang nag-action dyan, so mga in charge dyan. Tagali bagagabos na sana nakatutok, although sa prinsipyo ng command responsibility, mamimension talaga si Ayor. Pero dapat sa mga tiniwalaan na yun magmanehar, mag-asikaso kang ICR facility, yun dapat ang nagtatrabaho dyan para mapakaray ang serbisyo. Kundi kung ang bareta dahing tubig, talagang tubig. Po ang solusyon dyan, so in charge kang ICR, dapat po iyan magpa-deliver kitubig, bako Ronald. Ma-coordinate ka sa LCWD, pa-deliveran mo dyan kitubig. Ay, kaya da ko pwede maging official talaga kay Banuan. Tada ko lang ako magkakaiwal pag araw kaya lingan yan, no? Dahil tubig, di ba? So mga naka-star dyan, mga naka-yaon dyan, quarantine dyan. Dapat may tubig dyan, tapano ha? Pa-deliveran mo kay tubig. Happy birthday po kay Miles Lozano, hali sa amigo niya. Sabi ni Jerbailon, may pigsin ako. Tato de check kumigo Okay, ito na. Sandali, sa kabila. Tama bareta na kami ni Ronald. Taoni pa sa... So, sa smart palan. Uy, kape. Baka po malingaw ka mo, Baka gusto nyo maging milyonaryo, mga tugang, dapat po Jim's Coffee ang kape mo.
Mag-entra kita sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Bumaka lang po kilimang sachet. Mga tugang saro na pong entry iyan. Ang 5 sachet na iyan nin iba-ibang variant o pwedeng parehong variant. Ibugtak mo po sa laog din sarong sobrang color puti. Sa luwas isurat mong pangaran, address, permahan mo, contact number mo, tapos suking tindahan kung saan mo binakal, tapos mga tugang ang ngaran ang promo title, isurat mo. Importante dyan sa luwas. Wala tabi kung anong variant nin Jim's Coffee ansay mo tabing ilinaog dyan sa sobre. Yan. Sa July 24 tabi, may raffle kita. Ang manggagana po, anom na tig 100,000 pesos. Diba? Malay mo, ikaw ang gumana kang 100,000 pesos. Tapos sa partner store mo man, igwa ki 27,000 pesos. Tapos may 5 na manggagana po nin 5,000 pesos. So na. Diba? Ang pinakamagabat sa Disyembre 22 tabi, mga tugang, igwa kita ki 1 million sa Grand Draw. Tapos ikaw mang kibanggagana na 27 winners tabi at may 27 winners man na tig 27,000 pesos. Iyo po. Kaya ano pa? Kung gusto mong maging milyonaryo, mga tugang, dapat Jim's Coffee ang kape mo. Dapat po mag-intra ka sa promo, may tsansa ka na maging milyonaryo. Pero kung di ka mag-intra, di mag-ibok ibang paagi kung paano maging milyonaryo. Okay? Dapat po Jim's Coffee in the morning. Mga tugang sa DCGB kita. Tabangan tan Bicol na magkaigwa ki Bicolanong maging presidente. Dapat solid ang Bicol. Sabi ni 5969, tabangan tan Bicol na magkaigwa ki Bicolanong maging presidente. Dapat solid ang Bicolano, araw kan solid north. Iyo baga? Puta na. Pwede man kita baga nagkakasaro sa Bicol. Naman. Igwa pa nga ning iyo paanga para duhagi isa sa tuya na mga opisyalis na iyong pwedeng maging national official. Kita kan magasin. Dahil lamang kita kung makaproducer kitang presidente digdihan, Bicol, masinso. Ang mga tinampong yan, siyempre, tawa na niyang kiprioridad. Kung di, garo na kimakandidato na Bicolano sa pagka-presidente. Ikaw kayo, mga para senador, pero Bicolanong presidente. Garo na man, man kimakandidato. Si Bipili ni Bagaday naman na kandidato kayo. Happy birthday kay Ate Miles from Eblas. Okay? Good morning, Henry M. Sir, pigturo ni Governor Bitsara sa 2nd Engineering District ang Kamalig. Day po yan sakop kang Provincial Engineering District. Naghahapot lang tabi. Talaga. Yung mananggadadi. Good morning, tabi, hen. Lalen dente po ini kan means baryo. Ay, ini may simbag digdi. Dapat bantayan ang ayo pa lang sa entry ito. Dapat bantayan man sa kan gobyerno ang mga umahan para pigparadampingan, pigbibo quarry site sa umahan para giribo tinampo. Kuyan baga sa may airport kan alubo. So report ni Renz kaswapon. So umahan mga tugang gari na fish panta na matubigo na ulang tabi kang airport. Good morning, tabi. Okay na. Wala na. Ito. Happy birthday kay Lovely Molinilla ng Pag-asa Daragalbay. Sabi ni Manay Miletro Brigado. Okay? Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta ngunyan aldaw ni Nueves 23,000 na doses nin bakuna ang ididistribuir naman sa iba-ibang probinsya.
Tulo na mga establishmento de negosyo sa Legazpi temporaryong naka-lockdown. Sa lado nasyonal, mga senior citizens na fully vaccinated pwede nang magluwas sarong. Duterte, day pang naisipan kung sisay ang mamanukon sa 2022 elections. Makusog na linog na kayog-yog sa sarong isla sa Indonesia. Mga tugang, ini po ang GB News Express. Kaya ba po sa mga report, hali dyan sa lawasan Mega Force Patrol. Mga baretang may init, ngunyan pong aldaw ni Nueves. Nasa 23,000 na doses ng bakuna kontra COVID-19 ang naresibi kan Department of Health Regional Office kung sa inian gagamiton para mabakunahan ang mga health workers, senior citizens, as in persons with comorbidities. Ipinaliwanag ni Noemi Bron, Health Education and Promotion Officer kan DOH Bicol, na kasuhapon ipinadara na ninda ang alokasyon sa Catanduanes Provincial Health Office tanganing ngunya na aldaw magamit naman mantang sa Camarines Sur, PHO, Sorsogon, PHO, Naga, asin Eriga City Health Office, mantang sa Agaman ang sa Camarines Norte, ang Camarines Norte, 1,600 na doses, 300 o 3,900 sa Camarines Sur, 1,600 sa Catanduanes, 200, 2,200 sa Sorsogon, 13,700 sa Albay. Sa ngunyan, sinda nakadistribute naman 206,580 dosis ng bakuna kontra sa COVID-19 sa iba-ibang mga probinsya kang rehiyon. Tulo na naman ng mga establishmento de negosyo ang pinagpairaram sa temporary lockdown pong kasuhapon. Ang lokal na gobyerno sa pagikan Local Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease para sa implementasyon kan COVID-19 risk management measures base sa assessment sa sitwasyon. Sa abiso na pirmado ni Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City ang mga nasakop kan temporary total lockdown. Iyo ang China Banking Corporation Albay Branch sa Barangay 7 Banyo, Executive Optical sa SM City sa Barangay Bitano, asin Macapa Corporation sa Barangay 16 East Washington. Initanganing matawanan ng sufisyenteng panahon para sa disinfection sa lugar asin matapos ng contact tracing asin testing sa mga close contacts kaini. Virtual session kang Honta Provincial Kanalbay gigibuhon nasa nakong nasa ECQ ang probinsya. Ans Galero sa detalye. Sa Enhanced Community Quarantine o ECQ status sa Albay, saka na sa na magkakaigwa giraray in virtual session ang Junta Provincial kan Albay. Ini ang mangyayari naman na pagbabago sa regular na mga sesyong pagkukondosir kan sanggunian panlalawigan kan Albay matapos na ibusol asin ipasar ni 2nd District Board Member Neil Montaliana ang sarong resolusyon na maamendar sa indang House Rules, partikular na ang pag-atindir kan mga kinatawan sa nasambitan ng sesyon. Ipinaliwanag ni Montaliana ng unyan na suminairarom na sa GCQ asin kan mga nakalihis na bulan na sa MGCQ na probinsya kan Albay. Nagtutubod siya na kaya naman na mag-adjust kan sa indang kapwa miyembros sa physical na pag-atindir ng sesyon regular. Mas madali man daw asin na ang physical na sesyon kan SPA sa rason na mas magkakaiguanin mas malinaw na deliberasyon asin komunikasyon ang sendang mga miyembros lalo na kung minsan daw nagkakasarinabutan saan na pagtaram kung kan iba dahilan sa maluyang internet connection. Kung babalikan kan isinairarom sa ECQ, ang probinsya kan Albay, daraman kan pagpuon kan paglakop kan kaso ng COVID-19, kan taon 2020 nag-adaptar sinda nin House Rules na magkakaigwa sinda nin virtual session. Sa ngunya nagtaong asigurasyon ang sanggunian panlalawigin kan Albay na striktong ipapasunod man kan mga kinatawan o kaya kan mga board members digdi sa probinsya kan Albay and health protocols sa indang pagbalik sa regular na sesyon kung sa physical na sinda na mag-aatindir. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCC. Maukta ba ang nagkaperang simana o nagkaperang simana ang graduation kan sobra sa sanggatos na mga police trainee na sa tulong simanang nag-iensayo
sa Regional Training Center Annex kan Philippine Public Safety College asin National Police Training Institute sa Sitio Nierva, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur sa 133 na mga pulis asin staff na nagpairarom sa antigen test kan Municipal Interagency Task Force kan Sabado, 65 digdi ang nagpositibo sa COVID-19. Sigon kay Lionel Quiñones, pamayo kang Nabua Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, resulta ini kang contact tracing na ginibo kang magpositibo ang sarong police trainee sa RT-PCR test kanakaaging simana. Basado man sa naging statement kan Campus Immunola, manungod digdi ang nasabing mga nagpositibong trainee nagatindir sa katatapos pa sa ng Public Safety Junior Leadership Course kang RTC 5. Ginamit man ini bilang mga isolation facility kan lokal na gobyerno kang Nabua. Ang bagong pag-asa sin Drug Rehabilitation Building kan Barangay Gurong-Gurong. Mantang wara man dapat ay kahadit ang publiko, magin ang pamilya kay ni dahil nasa kanya-kanyang isolation facility ang mga nagpositibo asin kontrolado na ang kaso sa laog kan training center. Mga posibleng darakulang negosyo na malaog sa Albay, pinaghahandaan ng unyan kan mga politiko. Al Armario sa detalye. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, bulos kan tubig sa uwas, nakakaantos sa barangay Busak dahilan sa pigtawanan ng prioridad kan lokal na gobyerno. Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Malibyano na ang nabulos kan tubig sa barangay Busak Uwas dahilan sa patawan ni prioridad ini ni Mayor Domingo Escoto na pagtutok sa mga pag-troubleshoot sa mga diferensya gikan sa source sa barangay Balugo diretso sa mga harayong barangay. Matatandaan kan inot ang Busak, Saban, Mangga parating may reklamo sa supply nin tubig, ngunyan ang Busak inabot na nin supply, natatanda na lang Yohan Barangay Saban asin Barangay Mangga. Sigon kay Mayor Escoto, padagos ang mga pag-irahay na pinagigibo kung saan gabos na ispersos pigigibo kan waterworks kung saan piglalauman na bago magtapos ang taon na ini mapabulusan na o makantos na sa Barangay Saban asin Barangay Mangga ang bulos kan tubig. Isang unyan, medyo kulang na ang mga reklamo ikan sa mga residentes tungkol sa supply ng tubig kung saan kung matatandaan kada bis minalaog ang summer krisis ng tubig digdi sa uwas ang reklamo. Alagad sa ngunyan patapos na ang summer, kulang na ang mga reklamo sa pagsabing pigpapatutukan ni Ninin Tanos ni Mayor Domingo Escoto ang manungod sa pagsiguro na may bulos ang mga gripo gikan sa source kaini sa Barangay Balugo, Uwas, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:15. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Babalikan niya to yan. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan.
Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. New Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta
Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Paragos kita mga tugang sa mga bareta ngunyan sa lado lokal. Balikan na po ang report ni Al Armario. Hali po dyan sa luwas. Preparasyon na sa mga negosyo na posibleng lumaog digdi sa Bicol. Napigigipong ngunyan kan mga darakulang politiko lalo digdi sa Albay. Si Gobernador Alphonsus Pizarra nagpag-ibo na ng Pierre sa barangay Bagakay o pinakibuhanan ni Siwol. Pwede nang duungan in mga darakulang lunadan pandagat kung taob o high tide. Manotaran na digdi sa Legazpi, kumagibo naman ang International Cruise Ship Terminal sa Boulevard na big bubusulman kan ako Bicol. Apoy rabayan kan dati ng pier sa Victory Village, entras na sa probinsya kan Albay. Ang Pantaw Port sa Libon, mamanage naman kan gobyerno provincial kan Albay as in i-develop ini. Kaya bigilaw man sa mga masunod na taon, oras na mag-normalize na sitwasyon sa COVID at mga negosyo na maagi sa kadagatan at maralaog na digdi sa Albay. Al Armario, DCGB. Oras mga tugang, alas 6:22. Mapapano na daw ang pinag-alokar na kama kantulong COVID-19 Referral Hospital sa Bicol base sa pinaluwas na Healthcare Utilization Rate Update kan Department of Health Center for Development sa paagi ni Edwin Aldrin Lumbo, ang Development Management Officer 2 kan sinabi ng opisina kung saan basado sa endang datos kan Hunyo 15, 2021 nasa 140 kama ang pinag-alokar kan Bicol Medical Center para gamiton sa COVID-19 patients. Alagad, nasa 95% ang nagagamit. 80% kay ni ang nasa ICU as in 77% sa isolation beds. Ang Bicol Region General Hospital o Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center, 62 na kama ang nakaalokar, 24 kama digdi ang gamit na, kaibahan ang 67% sa COVID-19 wards, as in 22% sa isolation. Mientras ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital, may 75 na kama na lokasyon, 47 digdi ang pigagamit, kaibahan ang 69% na ICU, 20% sa COVID ward, as in 69% sa isolation. Sigon kay Lumbo, posibleng madugangan pa ang mga magagamit in kama dahil sa padagos pamangiraray na magdugang ang mga nagpositibo sa COVID-19. Report mga tugang, hali po dyan sa lawas. Kaso ni narabasan ng motorsiklo sa Legazpi, nagdudugang na naman. Luwens Barcena sa report. Puso talaga sa Legazpi ang harabasan ng motor. Patunay digdi ang sarong taga Pilar Sorsogon na aligadong na biktima. Kapara nagpark sa Lapu-Lapu Street nin Matanga, pagkaaga wara na ang sa iyang motorsiklo. Ang nagreklamo sa Legazpi City Police, iyo si Margon Maldo I. Makasinag, 21 anyos soltero, taga Purok 3 kan Lumbang, Pilar Sorsogon, na naka-star presente sa Barriada, Gugun, Legazpi City na ang sa iyang motor na smash blue na temporary plate number 050103126111, ipinark man sa na ini sa Lapu-Lapu Street.
sa may Ampang Kalsarong Dental Clinic mga alas 10:30 kan Martes din banggi alagad alas 5 nin aga kasuod ma daina wara na ang sa iyang motorsiklo. Ang siring na bagay pinagpa-follow up pa kan otoridad para sa formal na disposisyon asin sa posibleng paglocate kung napasain ang motorsiklo kan biktima asin kung sisay ang nagkuha. Manunutaran na padagos man girarayan ng mga siring na pangyayari digdi sa syudad Legazpi sa kadakol yung mga nagrereklamo may kinaraman sa siring na bagay. Kung kaya ang pangapunan kan mga nabibiktima, dapat makusugon ang police visibility tangani ng makaiwas ang mga maabas na maggiribonin mga siring na bagay na nakakakompromiso kan sa indang mga urual down na lakawon. Dagdag na bareta, ako po si Albibi. Nagpalawas po ng water lorry ang gobyernong probinsyal Canalbay para mag-distribuir ng tubig sa Legazpi City. Ini ang kinumpirmar ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep sa DCGB News. Ang mga apektadong barangay makakaresibin ng rasyon ng tubig kung kaya ipinag-abisuhan na nindang Legazpeño asin ang barangay kapitan na ipreparar ang mga balde asin iba pa na pwedeng malaganan ng tubig. Sigon kay Daep, daiman may kukonsiderar na disaster ang nasabing sitwasyon dahil taigwa pamanin ibang source kan tubig arog kan bubon asin bomba alagad kung magpapadagos pa ini pwedeng iklasifikar ng man-made disaster na magre-resulta asin makaka-epekto sa health, sanitation asin hygiene kan mga tao. Ang nasabing lakdang pinapagibo bilang antisipasyon asin pagkontrol sa posibleng magiging epekto kay ni kung magpapadagos ang siring na sitwasyon. Electronic Business Permit and Licensing System inadaptar na sa Banwaan Kantiwi. Jomar Bien sa report. Magiging online na ang pag-apply kan mga business permit digdi sa Banwaan Kantiwi. Ini matapos na ilansar kan lokal na gobyerno sa pakikipagtabangan kan Department of Trade and Industry ang Electronic Business Permit and Licensing System o EBPLS. Sa paagi kay ni ang gabos ng mga transaksyon sa pagkukuha kan business permit asin pagkapalisensya kan iba pang mga negosyo iyo anday na kinakaipuan pang magpasiring sa municipal hall na aplikante kundi pwede na ining ipaagi na sana online asin online naman ang barayadan pati naman ang iba pang mga transaksyon may kinaraman sa permiso kan mga negosyo arog kan pagpapakanselar kay ni pwede man na gibuo na online. Digdi sa bilog na probinsya Canalbay, sulamenteng ang Banwaan Kantiwi ang pinaka-primero na nag-adaptar kan pasistemang ini. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang, alas 6:27 sa Pilipinas. News Express. News Express. GB News Express. Baretang niyan sa Nasyon, pwede nang magluwas daw sa harong ang mga senior citizen pon kasuhapon na nagakompleto na nin duang doses nin bakuna kontra sa COVID-19. Alagad, piglinaw ni retired Major General Restituto Padilla, tagapagtaram kang National Task Force Against COVID-19, na pwede sanang magluwas ang mga seniors kung sinda duang simana na nakalihis kung sinda mabakunahan kan duang dose. Sinabi ni Padilla na pwede sanang mamasyar ang mga fully vaccinated senior citizens sa mga lugar na pareho ang quarantine classification. Kung may plano na magbakasyon ang mga may edad na sa mga tourist destinations, kay puan pamanggirare na magpresentar ng negatibong COVID-19 test result. Nagtutubod mismo si treatment czar Leopoldo Vega na dai kay puhan na magsulog ng face shield sa luwas nin harong. Alagad piglino ni Vega na importante ang pagsulog ng face shield kung dakol ang tawong nakakasalak arog sa laog kan mall asin mga pampublikong lunadan. Sinabi ni Vega na pwedeng tangkason ang face shield kung wala man masyadong tawo sa palibot o pwedeng makahampang na individual. Tinawanin doon ni Vega na dapat ang proteksyon pamanggiraray sa ulakit sa COVID-19 ang pagsulog ng face shield. Magigiramduman na may mga nagbubusol dahil na pagibuhon ang mandatory na pagsulog ng face shield dahil nakakaulang ini sa trabaho o dahil pang kaipuhan o iba pang kaipuhan na gibuhon. Makusog na pinahimutikan kan Malacanang ang naigilid na mga probisyon
Una, naigilid ang mga probinsya sa distribusyon ng bakuna kontra COVID-19. Depensa ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang pagpapadara ng bakuna digdi depende sa pangangaibasin langkaw kang kaso ng COVID-19 sa lugar. Natsimpo sana na langkaw ang kaso ng COVID-19 sa National Capital Region, kaya dakulang porsyento ng bakunang itinagama digdi. Alagad sa ngunyan, nag-iitaas pa mang giraray ang mga kaso na naulakitan kanhelang sa Metro Manila. Siguradong papadarahan ang iba pa para magamit kontra sa COVID-19. Dai pa lamang sa isip ni Presidente Rodrigo Duterte ang isyu kung sisay ang mamanukon kaini sa nag-adang-adang na presidential elections sa masunod na taon. Inisigon sa Malacanang, kasunod kang baretang may nakukurso na dahana ang presidente na papadalaganon niya bilang kandidato kan administrasyon. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na wala pa sindang napaghurunan kan presidente may kinaraman sa bagay na ini. Lalo na nakatutok ang gobyerno sa COVID-19 response. Dagdag pa ni Roque na harayo ang isip kang presidente sa isyu kang eleksyon. Kaya mas maray kon ibitara na una ang pahayag na makrear nin isyu sa mga namamanwaan. Ikinaugma kan lokal na gobyerno kang Manila asin kan mga residentes ang mga ondra na nakuha kaini sa ngunya na taon. Sa paagi ng national as in international awards kan siyudad din Manila, naging beneficiaryo ini magpunpa kan mga nakaaging aldaw. Sa informasyon na pinakahuri, ang Manila iyo ang number 1 sa top 50 champion cities sa bilog na kinaman. May kinaraman sa Bloomberg Philanthropies 2021 Global Mayors Challenge. May koneksyon sa innovation in mga local government units sa pagpoproseso ng mga business transactions. Kasabay manigdi ang awards na naresibi hali sa DTI, may kinaraman sa 8th Regional Competitiveness Summit. First place man daw sa overall competitive award for highly urbanized city. First place most competitive in infrastructure award for highly urbanized cities. First place sa most competitive in government efficiency award for highly urbanized cities. As in third place man sa most competitive in economic dynamism for highly urbanized cities. As in ang panghuli yan pagiging third place sa most competitive resiliency o in resiliency for highly urbanized cities. Sinabi ni Mayor Isko Moreno na sinabi ng Ondra, kaya man niya magigibo ko din ng kooperasyon ang sa iyang pag-iriba sa lokal na gobyerno asin din suporta ang mga Manileño. Alas 6:32 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron,
and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirab, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor.
GB News Express. GB News Express. Niyog-yog po nin magnitude na 5.8 nalinog ang Amahay Seray Island sa Indonesia. Wala man na rehistrong nagadan as in grabing danyos dahil sa linog. Magigiramduman na inot ng niyog-yog nin magnitude na 7.5 na linog ang Sulawesi Island na kinabibilangan kan o na ikinagadan 4,300 na individual. Pinakagrabe ang narehistro na 9.1 magnitude na linog sa Sumatra Coast kung saan uminabot sa 220,000 ang nagadan mantang 170,000 sa Indonesia. Uminabot po sa 600,000 ang nagadan sa Amerika matapos na tamaan ng COVID-19. Ang nasabing datos base man sa Johns Hopkins University kung saan ikinhadit nindaan pagitaas kan kaso ng Delta variant kan COVID-19. Maski nagbaba ang nagagadan kada aldaw, nagkapirang gatos na Amerikano pa man giraray ang nagagadan digdig. Nagluwas sa datos kan Johns Hopkins na igwanin 343 katao na nagagadan sa sarong aldaw. Nagakamati ang bilog na kinaaban kan paglakop kan bagong variant kan COVID-19 arog kan Alpha o B117 as in Delta o B16172 variants. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan kay Basi News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Daing ebidensya na nagpapahiling na nakakaraot ang COVID-19 vaccine. Mga natauwanin anesthesia para sa dental procedures o maski anuman na operasyon. Pinanabiso kang Department of Health o DOH, katakot ka naglalakop na post, nangot sa vaccine, anesthesia, asin sa operasyon. Good pasahin siya dapat pirming beripikaron kang publiko, abang impormasyon na makukuha sa online sa mga legitimate sources na sarong pagirumdum kan DCGB, asin kan DOH para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Business News. Mga tugang mas pinasimple na sangonya ng aplikasyon kan pag-utang para sa micro, small and medium enterprises o MSMEs sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sigon kay BSP Governor Benjamin Jokno na nagkoordinar na sinda sa Department of Trade and Industry o DTI asin iba pang industriya para mas madali nang makautang ang mga kababayan na gusto magpunin sa dit na negosyo. Sa datos na ipinaluwas kan Philippine Statistics Authority o PSA kan 2019, uminabot sa 99.5% o kaya nasa 995,345 ang kaibahan sa MSME sa 1.5 milyon na negosyo sa Pilipinas. Mga tugang, balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa 500 years of Christianity. Ang Catholic Social Agency na Caritas Manila na minukna ni Rufino Cardinal Santos kang taon 1953, iyo ang padagos na nagiging tulay nin pagtabang kan mga simbahan sa mga nangangaipuhan. Target kan Caritas na mag-distribuer nin daimababa sa 20 milyon na kantidad nin gift certificate para sa mga tios na pamilya kan Archdiocese kan Manila. Kanakaaging bulan, nag-abot man sa sanggatos o sa 10 milyones na cash vouchers ang naitaok ang Caritas sa halos 10 mil man na pamilya. Dagdag parigdi ang mga gulayon na donasyon kan FICO Foundation na minakantidad o naan kantidad sa daing mababa sa 5 milyon pesos.
Matapos magbuelta o magbutwaan pandemya ka nakalihis na iaktibar ang natulos kan simbahan ang tabang kaini. Asin kapag taonin 1.3 billion pesos na kantidad in gift certificate asin cash vouchers. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang iyan pong detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw, sinurat ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, asin po katawang si Angel sa lado lokal. Sharing man ang Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan payasing kalintura, ang biogesic, matibay! Maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Bueno, 12. O tama yun. Anuwa na sana 9 minutes bago po magabot ang alas 7 nin aga. Storyang may init, pamahawan sa morning Oy, hearing. bago yan, sandali lang ha. Tain, basahon kong una palan so pinadara sa kuya na kwani. May pinadara sa kuya si Jer Nabailon nin informasyon tungkol sa lubungkan sa iyang brother-in-law. Si ang Daep, as in Bailon family, nagapaaram po sa Gabos na si Aristedes Daria Daep Gadana kang Hunyo 12 pa po. Ang sa iyang abo, yan po mga tugang pinaglalamayan sa St. Peter Chapel, Bugtong Legazpi, as in viewing kaini hanggang na lang po ngunya na po June 16 to June 18, 2021. Ano? So ngunya po kasuhapon na June 16 hanggang po mga tugang sa aga na Friday. Okay? Ang final schedule po kan misa gigibuhon tabi sa June 18, 2021 alauna po nin hapon sa St. Raphael Dark Angel Parish digdi po sa Legazpi City. Mantang ang funeral services masunod po sa Bicol Memorial Cemetery sa Legazpi City. Okay, Legazpi City. Condolence po sa pamilya Bailon mo na pamilya Daep kay Epi tabi. So, pamilya Bailon, condolence na lang ha sa pagkagadan tabi ni Aristedes Daria Daep. Okay? Good morning kay Mami Nors Bailon. Mami Nors, good morning tabi ha. Tabi sa imo, salamat sa padagos na pagtutok sa DCGB. Okay, yan po ang mga informasyon tungkol dyan mga tugang sa bagay na yan. Ano? Storyang may init, pamahawan sa morning hearing. Day po kami, I do not know kung sa ibaming mga pag-iriba, may narisibi lamang na statement hali po sa Maynilad PhilHydro. Kaso hapon, pigdadangog ko si Piyo, dahil man ki informasyon na nasasagap, kung nagapaluwas lamang ki statement mga tugang an Maynilad PhilHydro. Si Padingmar man pigidangog ko man kaswapon dahil man akong nadangog kay Padingmar sa iyang programa. Do not know kung may ilinuwasindang statement, baka igwa sa ibang radyo. Leko arame. Ano daw ta ang Maynilad PhilHydro? Dahil lamang minapaluwas ki official na statement tungkol sa problemang ini na pinaghampang mga tugang sa satuyang syudad. Adi,
O anyway, ang senda pong ang sisibutin kakapaliwanag, asin kakapaluwasan ni statement sa publiko, iyo po mga tugang ang LCWD, ang Legazpi City Water District, iyo po ang sisibot nin paliwanag. Ini siguro, bako ini bago sa endo, kung nagdadangog ka mo permis sa tuyang programa, inot na ining sinabi ni Mayor Rosal sa interview ta, inot nang sinabi ni Richard Atun, kang LCWD, ng installation da tabi kan pump na naraot, aabuton po nin 2 hanggang 3 aldaw. Uni po, may specifics na digdi, may specific na susog po sa statement mga tugang kang LCWD. Basahon ta po ano. Sigun ngaya sa PhilHydro, sabi kang LCWD sa sendang Facebook post, aabuton da tabi nin hanggang Biyernes ang pag-install kang naraot na pump dahil sa mga technical na procedures. Dagdag pa kan PhilHydro, dakula ang tsansa na sa Biyernes makabalik ang supply nin tubig. Ini ko ta, dapat may pit sa ini, budak may taon. Tadyan kayo niya, napang ka naman kayo ni Noel Manalo kipet sak budak ngayon. Anong taon nga niya iyan? Pwede man kabong nagdinagog, magapot man ka mo. Norin ngayang Biyernes yan. Sa agang Friday o next week na Friday. Di ba? Ulitin ko Sinabi ni sa DCG binuskan sa kasuhapon sa interview ta ni Mayor, buda kay Richard kang LCWD. Mabalik tabi ang tubig baka sa Biyernes, Friday, di po sinabi kung anong petsa. Pero ang sa tuyang assumption, sa aga na Friday. Kung mabasihan ta po, so 2 hanggang 3 aldaw na day kita kitubig. Sa presente ngaya, may water sources pa po nin LCWD ang nagbabaranga-banga tanganing masuplayan kitubig ang mga apektadong lugar. May mga lugar pa din na maluya ang bulos na warang tubig, mantang inabisuhan ang publiko na magtipon ng tubig na kinakaipuhan. Di nga na kami magkakatipon, taday kinagbubulo sa gripo. Padagos ang pagrasyon kang water lorry kang LCWD sa mga lugar na daing supply kang tubig sa pagkikipagtabangan kan Bureau of Fire Protection ang sendang fire trucks padagos po na nagrarasyon ng tubig. Ini po ang schedule kan pagrasyon ng tubig para sa June 17. Ngunyan dang aldaw, 17 ngunyan Ronald, 17 ngunyan. Ngunyan aldaw ini. Iyon na sa nang gibunta, makatabang lamang kita, taga-announce na sana kita, mga tugang kan, mga update na inita. Demang ako kinababasang statement kan supplier ninda kung kumusta ang sitwasyon. June 17, alas 8 nin aga, ang lorry madyan po sa Ilawod West Barangay 13. Mga taga 13, dyan tabi sa may Apple Peach House, ma-standby so lorry. Tabi, alas 10 nin aga, Ilawod East sa Sikatuna Marquez, madyan tabi. Po, dyan sa may Sikatuna Marquez Street. Alauna po nin hapon, dyan sa Barangay 1 EMS Barrio. Dumanda tabi sa Purok 10, ma-standby. Diyan kay Kapitan, kay classmate, Dores na Ponsalan. Alas 3 po nin hapon sa Banyadero, Barangay 6. Harani po sa Barangay Action Center. Iyo po, saro pang lorry man, igwa pang sarong lorry. 8 a.m. ngunya na aga, alas 9 ngunya na aga,
Sandali lang. Ito, 8 a.m. po, Dialysis Center Hospital, o ma-distribute kitubig sa dialysis. Yung mananggad, adi? Sa mga hospital pong may mga dialysis center, nangangaipo po kimalinig na tubig. Ilim mo ng epekto yan. 9 a.m. tabi, maduman sa Pinarik. First drop-off point, harani po sa Barangay Hall sa Pinarik. Sa pag-alas 12, maduman tabi sa Mauyod. Ang drop-off point sa harani po sa Chapel kan Mauyod. Alas 2 po ni Napon, Barangay 14, Ilawod. Ang first drop-off point na tabi sa Tanod Outpost. Karami nito kan mga taga-barangay kunahin ng Tanod Outpost kayo na yan. Pag alas 4 po sa Tula-Tula, first drop-off point arani sa Vision daw. Vision. Hindi ko anong vision ini. Tapos sa pag alas 8 nin Banggi, tama, 8 o'clock, Sagmin tabi. Ang first drop-off point sa likodan kang City Corner. Hanggang pa na alas 8. So, duwang luri iyan na pinaidea. So, fire truck and Bureau of Fire Protection, ma-deliver nyo niya na daw, o da tabi so tangki o lori kang Legazpi City Water District. Okay? O relax lang. Anyway, madali na po mga tugang magbulos ang tubig. Friday kaya lang talaga ang problema ang hapot digdi kung ano rin na Friday ini. Pero ang kwanta baka sa aga. I set out to get you with a fine-tooth comb. Pag-distribuer kan tubig, may libreng ko. There was something. Natusong ko yung amigo tangin niyo. O ma-distribute ki tubig, mapirila sa mga tao, mag-observe tabi kang kuyan, social distance. Tama ini. Na-text kan sa tuyang paradango pag nag-distribute ki tubig, baka COVID ang makuata dyan. Mag-observe tabi kan tama na protocol sa pagpila sa tubig. Adi, tama tabi, ihado, mag-distribute, tama ka, mag-observe tabi nin tubig. Nin social distancing buda protocol sa pagpila sa mga loris. Sa kay Kapitan Doris Ponsalan, sabi ni Kapitan Doris, salamat nga mate sa information. Ma-distribute kang tubig sa barangay, magpirila-pila sa mga tao. Sana day magkaw sa iyang violasyon kang protocol ta sa COVID. May ding point na ini. Ay, pangyayari sa maabaka. Naling mo nang may COVID issue kita. Kundi paano yan? Iyan taben pwedeng gibuhon. Naling magkatubig kita. Salamat kan sa inyong pagantabay. O sabi kan texter, anong tipo no na warang bulos nga ni tulong aldaw na garing nga nakakaloko ka mo? Iyan sabi kang ECWD. Ang tubig, wala man kibulos. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programang Anapot. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol.